mag laus ne yom. Lawv tias mag mag pauj no mas yeej tseem tshuav no na. Yog mag laus ces noog yuav tas lawm, yog mag pauj no ces tseem tshuav tshuav kawg li. Tam sim no rooj tom no txhais na, peb mus saib saib puas mag na. Ub, mag ib tug, mag ib tug. Mag ib tug. Dhia, rau mag kiag na. Mag kiag. Peb tus kab, muab tus kab noj tag na. Muab, muab, muab. Kuv tus kwv nkawd muab saib muaj ib cas na. Ib chim muab noog hauv tawb. Tawm kom ncauj tuaj ces tsawv kom ncauj na. Yog lawm. Yog lawm kiag. Raws raws, raws raws, raws. Mag tiag tiag na ib tsoom phooj tsoom ywg na. Mag tus no kiab kiab tag nrho na. Mag zoo tiag tiag, xwb cov tawb no cuab na. Koj cuab kiag. Yog thaum sawv ntxov ces koj cuab kiag xwb ces ib pliag ces yeej mag li na. Li 5 rau nas this xwb ces mag kiag li. Puas zoo siab? Puas zoo siab? Zoo los. Mag tas tas yog. Kuv tus kwv rab cuab rau, rab hloov kiag tug kab tshiab rau na. Hloov kiag tug kab tshiab ciaj ciaj rau. Cov kab tawb mag mag no mas hloov cov kab tshiab tshiab xwb thiaj li mag na. Cov koj tub suav tsis mag li mas tsis xav hloov kab li. Koj muab kiag tus kab coj los mus tais kiag rau ib kem no ntawm no yom. Tus tsiaj tsiag no ces koj muab phua nruab nrab na, ces tais tus qhuav quav kab rau ntawm no, ces mam muab ib, mam ntshis ib nyuag qhov xyoob me ntawm no coj los mus pav lub qhuav quav kab rau ntawm tus pas no kom noog los rub thiaj li tsis hle yooj yim na. Yog koj tsis pav ces noog ib nyuag rub xwb ces lub pob tawb nws twb tsis tau txhais, tus noog twb noj tau tus kab tawm ya na. Rab quaj quaj yog, liab tsaig quaj quaj na. Tus no yog noog raws raws na, tus poj raws raws yom. Tus poj, cov poj no ces daj tsawv no, txaij tsawv qhov no, ho cov lau ces xiav xiav na. Rab caws kiag rau na. Dhia qhov no du lug na. Tsuag quav. Mus na, peb suav rooj tom ntej zog tod saib puas mag. Saum no txhais thiab na. Saum no txhais thiab na. Puas mag? Mag mag. Yog. Rooj no txhais, rooj no txhais tab sis tsis mag. Lub pob tawb no me zog ntshe maim dhau na. Yog mag dim ces qhov no yeej du lug na tab sis tsis mag. Caws rau. Pais saib rooj ntxiab tom, cuab ib rooj ntxiab tom no thiab na. Pawg lawm, pawg lawm. Hauv li. Mag ib tug na, tus no qhov xyoob uas loj na. Taig tus kaum ncauj. No qhov xyoob uas loj na. Qhov xyoob uas loj. Lub qhov ncauj no. Yog Hmoob ces lub qhov ncauj kiag, yog noog ces tus kaum ncauj no. Cuab puag saum no yog, cuab puag saum no na, tej saum no poob thav no. Dai kiag ob tug na. Yog xuas cov yej hlau no cuab no ces tuag na, raug ces tuag lawm, xuas cov pob tawb li pob tawb kuv cuab cuab ntawd ces tsis tuag na, ciaj ciaj tag nrho. Thaum yus me ces koj xuas cov pob tawb ntawd cuab xwb na, cov yej hlau ces tsis cuab li, vim tias cuab ua si xwb na. Tau ob tug kiag yog. Peb suav peb rooj xwb tau ob tug na. Yog kuv lub pob tawb ntawd txhais mag thiab ces tau kiag plaub tug. Tau kiag peb tug. Ntsia kuv tus kwv Caws na. Ntsia kuv tus kwv Caws Yej Hlau na. Cov no ces koj cuab noog los yeej tau, cuab nas los yeej tau na. Cuab nas los yeej mag, cuab noog los yeej mag thiab. Tus kwv rab Caws kiag rau na. Tso kiag saum yav cav no qub na. Tso kiag saum no na, puag ta ces yeej tso saum no na. Yog mag ces teb poob thav hauv no na. Yog muaj hlua ces koj khi hlua rau ces dai dai na. Ntawm koog pom no ces tsau tsau tag nrho ces noog ya ya los ua si tej no na. Ho kuv lub pob tawb ces nyob kiag sab tom no xwb na. Ob rooj no ces cuab sib ntxaib. Mus na, peb mus suav dua lwm rooj na ib tsoom phooj ywg na. Nej raws raws peb mus na, saib peb cuab mag coob npaum li cas na. Tsam no lig lig ces noog tsis tshua nrhiav kab no heev lawm. Rau ntawm koj tsis txhais los? Rau ntawm no tsis txhais na. Puag ta kab muab noj tsis txhais, puag ta noog muab kab noj tsis txhais. Rau nram no txhais nyab, txhais nyab, saib saib puas mag. Mag ib tug, mag ib tug nyab. Mag ib tug, mag ib tug lawm nyab. Cuab qhov no mag ib tug. Tsuag tsuag, tuaj muab, tuaj muab noj, tuaj muab noj. Zoo nkauj raws raws nyab. Raws raws nyab. Mag ib tug poj raws raws. Mas raws raws tas yog. Ntshe kuv ob tug kwv muab na. Cov pob tawb no mag tau noog zoo nkauj na. Zoo dim os. Ob tug na, ob tug poj, ob tug poj. Cas tsis mag laus ne yog? Lawv tias mag mag poj no mas ib txwm tshuav no na. Yog mag laus ces noog yuav tas lawm, yog mag poj no ces tseem tshuav tshuav kiag li. Tsis tau noj laiv kab yom. Dhia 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 lug na. Ua cug dab tsi. Mus, peb rov qab mus suav lwm rooj dua. Muab lub txiv qos npua no coj los mus cuab noog kiag na. Ntawd na, peb suav xuj thib ib thaum tav su no yog tau peb tug na, ib rooj txhais tsis mag, ces peb rooj txhais tau peb tug, ho ib rooj tsis txhais na. Rooj nyob ntawm lub hauv paus pos toj no tsis txhais, rooj nram no na, rooj nram no tsis txhais. Ib ntsis peb tuaj suav dua na tsoom phooj.